shonnan, e e bon bon tardi na tur nos oyentenan, nos Special Olympicsnan, hey, Special Olympics, na tur e lidernan, na tur e hendenan ku ta traha ku nos hende spesialnan, mi ta manda un karuloso saludos pa nan pasobra si e hendenan aki, e lidernan aki no dediká tempu na nos Special Olympicsnan, na nos hendenan spesial den nos komunidat, anto ta Ken ta hasié? No me ku no me, rumannan. Tur hende kasi aña awe un pabien, laga bolo bai bien. Awe nos a kuater den studio, manda kuater pita bolo i kashupete ora di prime. Bo mes sa, hendenan ku a kome kaba. Bon probecho esnan te kome bon apetit, esnan ku tin kibrante salu, beterschap manera nan a bisa. I shonnan. Un bon tardi, bon bini serka nos na Bos di Boneiru 94.7, bo programa Kampion na Boneiru i kòrda bon, Willy Frans, Eric Frans, tende ki nos no ta pretende di ta number uno ni number dos, pero nos ta nos mes. Mi tin dos invitado awe ku nos lo bai papia over di partinan challenge ku nan tabata tin na Kòrsou, e grupo di brandweernan. Anto nos lo bai kombersá over di esei pasobra e tin aber ku deporte, un deportenan ku laga nos bisa nos no ta hasi mashá na Boneiru, Pero deportenan ku ta wòrdu hasi si den mundu aki i ya, hendenan di brandweer si ta hasi stipi deportenan asina pasobra e ta bon pa nan konditsi tambe. So bo mes sa ku sosode un kandela aki e kandela ta kore duru nan tin ku kore bai ora nan tin ku enfrent'é. Si shownan ok bin bèk Kòrsou! Hombre! Hulanda! Mira aki Hulanda klasifiká ayera ganá di gana 4-0 di Lutania. Esei ta nifiká nan haña nan plas dirèkt. Nan a kaba number uno den nan pool. Awor aki ta sigui pa Polonia. Esei tin ku bai un wega di repechaska. Esei ta nifiká ku Hulanda ta den kaba. Bo maginá bo anto uno ta bringa pa awe nochi ku ta ku ta Kòrsou, awe nochi shownan ban pa ocho or djanochi, buta bo televishon fo'i trempan. Kiko? Buta bo televishon fo'i trempan pasobra awe nos Kòrsou nos por klasifiká dirèkt. Pero si ainda bon klasifiká awe un ku bo pèrdè so, Kòrsou pèrdè so e ta bai hunga e wega di repechaha. Pero na dado momento Ku nan gana o empatá, nos ta den Mundial. Shownan kuinsa prepará, spar e sèntjesnan pa asina nos por bai dal un buèlto. No sa no na nan ta un ainda ku ta na Canada, Merka òf ta na Mexico, pero esei lo ta dushi ku bo bai ku bo fakansi otro aña, un Mundial ku ta kuminsá 11 di yüni, ke men di esei ta hopi great. Pa nos wak ku esa buta e sènnan pa nos par, paso nos por bula ku American, eh eh, mi mag bisa, ya, American Airlines direct pa Miami, di Miami nos por bai ku tur tipo di avion, tur kaminda ku nos ke. Shownan, Kòrsou awe nochi pues kontra Jamaica, un viktoria òf un empate direct pa Mundial di 2026. Awenochi na Kingston bo ta haña ku e wega lo keda dirigí pa un árbitro, un kuerpo di árbitro ku ta dirigí pa e rèfri for di El Salvador. Dus mi ta bis'é paso pues e tiene bisa e e El Salvador podi ser kontra o na fabor di Kòrsou o fabor di Jamaica esei nos no sa awenochi nos ta mira e refri principal lo ta Ivan Barton anto ku no opstantemente su edat tin hopi eksperensia kaba den su karera. Barton, di 34 aña di edat, a subi lista di FIFA na 2000 na 2018. El a dirigí weganan kaba den Gold Cup, Concacaf Nation League, tur eseinan el a bai kaba, ke mende ta hopi bon, Mundial U 18 i tambe Mundial 2022 na Qatar. Durante Mundial 2022 el a dirigí dos wega den fase di grupo i tambe unu den oktavo final di e turnoi. Den fase di grupo el a dirigí e wega entre Hapon i Alemania. Ke men di wega grandi shownan, mi ta kòrda kla kla kon e ta. E i tambe Brazil kontra Alemania, esei ta e tòp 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 wèstrèit esei ta ta. Miéntras den oktavo final Barton a dirigí e nos Barton a dirigí i miéntras den oktavo final Barton a dirigí e partido entre Inglatera i Senegal. Ta weganan grandi so e manera aki a dirigí shownan. Barto ta ta konosé komo un rèfri ku ta limitá paro di wega. E ta limitá paro di wega, esei ta nifiká ku ne ta duna hopi bal voordeel. Manera nos ta bisa, lei di ventaha e ta usa hopi. Miéntras Concacaf ta konfi'é ku weganan krusial, pasobra bèrdat awenochi e wega aki ta un wega krusial, ta un wega desesivo pa tur dos e ekiponan. Akinan un tin kuenti mi por pèrdè we òf bon Kòrsou tantu Jamaica tur dos mester gana òf mester bin un empate pa Kòrsou manera nos a bisa i ta importante noshonnan meskos ku e wega awe entre Kòrsou i Jamaica. Ivan Barton lo tin komo asistente riba liña su kompañeronan David Moran i Juan Francisco Zumba, e tende nòmbernan ei, miéntras komo rèfri di mesa for official lo tin Taylor Herrera di Costa Rica. Ke men di shownan e men bira se parti pa boso wak bo ta atencion awe riba e e refri un tiki pasobra na Boneiru nos ta masha problema problematica ku refri. Weganan pa awe den Concacaf nos tin Guatemala kontra Surnam, Surnam tambe ta unu gana we e ta den e ta den mundial direct. Panama, El Salvador, Salvador tambe gana pan. Ke men di ta weganan decisivo so tin awe paso tur por ta mak kans ainda pa bai. Jamaica, Kòrsou esei nos sa. Trinidad and Tobago, Bermuda, Tobago, Trinidad anto ku Bermuda esei sin tin niun nada riba es paso yun dos un por bai mas. E wega ei ya kiko ke sali ta bon. Costa Rica, Honduras. I Haiti, Nicaragua, Haiti tambe ta den posishon pa bai. Sí, Jonan, esei tabata mi un un informashon chikitu over di Mundial. Bo mes sa ta kayente ora aki, pasobra tur pais ta preparando den tur tur e kontinentenan, nan ta preparando i nan ta anunsioso pa bai un e Mundial. Otro aña cu Dios su poder, no sin wak cu nos por wak traha un programa djey na nan Boris. Lo great amo. Um, ok, shownan, bon tarde, mi tin Aaron, mi sa su nomber. Montero, Montero hunto cu nos, nan ta di brandweer, nan a caba haci un challenge na Corsou, di weganan Di dus deporte, futbòl, subi challenge, wanneer subi kabuya, bo sa pasa wanneer wanneer sòldánan ta train. Pa kon esei. Bon, laga nos lag'é. Aaron, bon tardi, bon bini serka nos. Konta nos. Ok, Rey un bon tardi, bo televidentesnan, televidentesnan, oyentesnan, bon tardi, bon apetit na esunnan ku ta bai kome, probecho esunnan ku a kome kaba. Wanneer bo a bisa kaba, mi nomber Iron Rosario, mi tin kompañero tambe, kolega Reinier Montero huntu ku mi. E bedoeling dikon nos ta akinan ta pa tòg duna un briefing Mirando ku nos tabata tin un weekend na Kòrsou, nos a haña invitashon di Kòrsou via aeropuerto dus Brandweer Hato pa asina nos bin kompetí den un challenge. Nan a yam'é un Firefighter Challenge 2025, kual a tuma lugá djabièrnè pa djadumingu. Djabièrnè nan a risibí nos i nan nan tòg un ambiente ameno, nan a zòrg pa koe bebe, koe kome. Nos a bisa un meet and greet kaminda nos a tòg papia un tiki sosial ku e koleganan di Kòrsou tambe. Mester bisa ku Boneiru ta un kombinatsi tòg di Saba ku Statia. Nos a bai tòg boi di BKCN, nos a bisa bes, Boneiru, Statia i tambe Saba. Dus tabatin koleganan tambe ku a bai partisipá den nos grupo na Kòrsou. Mi tabata algu tòg hopi bon. Dikon e tabata importante? Pasobra tòg bo tin e kaminda, e parti sosial, koleganan tin bia no ta e oportunidat pa for di trabou atendé ku otro. Anto esei tambe ta algu tòg ku e management e management team a bai pro kuné, mirando ku sinku seis aña pasá ya nos a hasié kaba. Anto hopi positivo e di nos a sali na promé lugá. E bia aki nos a sali di dos lugá, pero sí mester bisa ku e bia aki nos a bai ku un grupo tòg no no shen shen wat betrèft stabil un selekshon, pero sí ku ku koleganan ku a train pa bai saka kara. Mi a kere riba e parti ei Montero lo por bai un tiki mas dip riba dje. Dus djabièrnè nos a sali Boneiru den mitar di dos di mèrdia. Anto den kuator pa ocho or nos tabatin e parti sosial huntu ku e koleganan di Kòrsou. Souiso nos a yega aña saba ku Stacia tambe na Kòrsou wardando nos. Asin nos a sigui pa hotel i prepará pa atardi bai ku e nochi e parti tòg meet and greet. E djasabra ta tin e ègt e challenge mes, e kuator pa ocho or kaminda ku tabata partí den tres. Kategoria, Nos tabatin e kategoria single kaminda ku di Boneiru nos tabatin Gertjie Winklaar, Keanu Hunt ku Akim Hoek kual ta di Statia. Nan tabata e grupo di single ku a sali na dos lugá, di dos lugá, pero si hopi bon challenge, great, hopi hende na airport kaminda nan sa buta aktividatnan ei. Den parti dòbel ei nos tabata mas fuerte ku Kòrsou, ei nos a sali number uno kaminda nos a tin Beckman Marchena, anto despues djei nan nos a tin Tammy ku Gina Hassel di Saba. Mester bisa e di dos aki, Tammy ku Gina ta dos hende muhé. Cual cu a haci un impacto masha grandi mes na Kòrsou mirando cu Kòrsou no no ta trahando ainda cu damas den den e cuerpo. Nan tin e vision y si pa den futuro nan tambe tog pone e parti di di solicitud pa hende muhe. Dus mester bisa cu Tammy cu Gina e e manera con nan a haci e challenge a pone gewoon tur hende lanta para bati man como hende muhe. Anto kòrda e trabou ta duru, ta sta el bisti paña lié lié, kore, subi etcetera. Esei nan Montero lo pasa riba nan un beki. Anto tambe nos a tin e lastu grupo di dòbel tabata Victor Santo di Statia anto ku e meneer aki mes kual ta Montero. Anto aki den e grupo di dòbel aki mester bisa ku Boneiru sali number uno. Bon, tur e aktividatnan aki e single plus e dòbel a bai best of three. Dus el a bira uno uno, anto despues e last day mester un ganador. Anto esei tabata e kos great. Anto na final tabata tin e parti di grupo, kaminda nos a tin un grupo di sinku persona, anto kada un a hasi un di sekshonnan. Nos tabata tin Tammy, Hunt, Marchena, Clemencia anto cu Beckman. Esey tabata e grupo di cinco hende. Ok, tambe Montero lo bay diep kico nan a haci etc. Mester bisa cu e actividad y tabata algo hopi grandi dicon pasobra nan a use pa nan haya mas hende por ta den esey mes e mironesnan por haña chance di solicita pa cu e trabou di bombero, splicacionnan cu a wordo duna. Nan a haci hasta scenario caminda nan a mustra con Polis su trabou ta brandweer, Rode Kruis, ambulans, dus nan a hasi un senario kaminda nan a kòrta outo pa e mironesnan por a mira. Tambe asta e opening bunita, un defilé, kana ku bandera, Minister Hato a hasi e apertura. Nos tabatin e meneer tambe di brandweer Hato. Raichel Trinidad tambe hiba palabra. Dus tabata algo grandi, great, cu e mira pa futuro cu nos nos tambe por haci algo asina na Boneiru. Dus e tabata algo hopi great. parkour masha bunita mes traha, subi trapi, bailaira, dus tabata un akohida hopi hopi positivo. Awor mi ta tende bo bisa e brandweer brandweer di Hato a organis'é. Anto ami ta hasi e pregunta ke men di tin mas Laat bisa seccion di brandweer na Corsou. Corecto, tin stad, tin e parti mericano, anto di mes bo tin e parti di aeropuerto, bo tin e parti tambe di isla, dus tabata tin bomberonan di otro un afdeling tambe cu a bin competi. Ok, dus henter bomberonan di Corsou. Corecto, corecto. Asina hacié. Anto pa mi bay djadomingo nos a cera e actividad cu un wega di futbol. Nana na futbòl nos ta tin na un vèld un tiki mas chikí na Marin Pampun. Nos tabatin Brandweer Boneiru Bes, dus Saba ku Statia tambe a hunga kontra e selekshon di Kòrsou den e parti aki. Kon bai bin mas hungadó di Kòrsou di stat. No aeropuerto so con bay bin tin movicion di avion. Anto eynan nan e partido ya nos a perdi tres dos pero mester bisa si nos tabata gana dos nada y eynan nan den pitu Kòrsou a logra gana nos tog. Pero al bij al nos a bay pa gana nan tambe a bay pa gana pero mirando tog kico ta e mira tras di koki pa nos tin tog un bon samenwerking. Pasobra kon ku bai bin no rei si algu pasa na Kòrsou, Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Saba, Statia, nos mester ta ei pa otro pa yuda pa yuda otro. Kualke kalamidat, si, si. Korekto, korekto. Esei, esei ta sigur, sigur. Awor riba benta futbòl, dam, Tami ta dama. Si. Ku na Tami lès, mi sa bon. E tambe dun mei ke wega? Korekto. Tammy a dun mei ke wega. E challenge pues el a hunga futbòl tambe. Nos tabatin otro mucha muhé tambe kual tabata Gina Hassel di Saba. Tambe a dun mei ku tur kos. E tambe hunga bal, e tambe a hasi e parti di challenge. Pero kere mi rei algu algu grandi. E ta algu ku nos tin di keda mantené. Kòrsou a bisa tambe kada dos aña e lo ke organis'é. Anto asina e manda invitashon tantu pa Sint Maarten anto ku Aruba tambe. Pa asina hasi e aktividat mas grandi. Mi ta tende bo papia di Isla Riba, Bes Eilanden, e Liza Station ku Saba. Nan nan a kompetí apart pasobra bo bisa den Tami ku Hassel. Tami, nan dos tabata tag team. Ma pero nan ta, No, huntu. Si, ma Tami ta di Boneiru. Anto Hassel ta di? Saba. Di Saba. Anto nos ta un un korps nos ta Ah, un bosnan korps. tabata uno. Korps, si. Ta p'esei nos a usa tambe BKCN, anto nos a usa bes. Dus no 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 Boneiru so a bai partisipá, pero Korekto, e bes. bes eilandennan. Oké. Anto ku a kai bai BKCN. Ma duidelijk pa e oyente, no? Anto Oké. anto e kontra Kòrsou nan a partisipá, laga nos bisa Konta den hende hòmber den mes. grupo, den grupo, den ahí sa, di Hato, di Isla, apart ke Sí, men di nan bo ta tin mas team. Korekto. Anto Ah, nan ya. tambe tabata tin e e e selekshon ori. Ah, ya, Di ya, di di ya. di di Kòrsou, ori baña bo ku trahadónan di Hato, di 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 Sí, sí, Isla, di di aha. stat. Ok. E merikanonan si na ultimo ora nan a zeg af, pero nan a traha nan selekshon si dus Kòrsou pa kompetí kontra Boneiru, Saba, Statia. Kon bin Ruben ta den? Na ultimo momento mi a komprendé ku Ruben tabata di bini si, pero mi ta tin kontakto ku personanan di Kòrsou, anto nan a bisa tòg nan a zeg af, nan tin si e mira pa den futuro nan tambe lo ta ei. Anto Boneiru a. Tuma e desishon kaba ku nan lo bai organis'é laga mi sa otro No, año rei. desishon te ainda no, pero nos tin e e mira si pa den futuro, mi ta bisa 2026, pero 2027, 28, nos lo por hasi algu grandi. Ta algu ku ya e komandantenan a papia di dje, nan lo tin e e MT, na MT, anto einan disidí Kon i ki dia, ki tempu nos lo por hasi esei, pasobra tin tin gastu mará su tras. Anto bo mester tin tambe hendenan ku ke hasié, por para pa karg'é tambe. Esei mi ta bai puntra bo, e gastu, ta ken ta kubri esei? Esei kada kada isla lo sin lo tin di para nan su tras. Dus brandweer òf gobièrnu? Den e kaso aki ku brandweer bes a bai Kòrsou bai kompetí, BKCN a paga responsabel pa nos bai. Dus nan a paga nos gastonan, anto ori Kòrsou a zòrg pa tin tur kos kla. No ta asina ku Kòrsou a manda buska anto e paga keseinan, no. Kada kòps riba nan kurpa, anto einannan di mes Kòrsou ta purba na trata nos mas nèchi ku posibel, zòrg pa tin koi bebe, koi kome, etsetera. Pero tur gastu, hotèl, vervoer, ticket, tur eseinan kai bou di e kòrs mes. Ok. Hopi great, hopi great, hopi great pa tende. Montero. Sí, bon tardi, bon tardi oyentenan. Si mi debe pasa mas tantu riba e parti di e challenge en generalmente, mas di loke nos a hasi. Pa kuminsamentu nos trabou ta nos ta diferente kos de challenge no tin tur kos ku nos ta hasi pero mayoria trabounan mas fuerte ku mentalmente nos ta fuerte p'e tambe ku bo kondishon i kuminsá nos ta tin un start line ku einan bo ta para ready pa bo sali ora anto obra riba konteo di tres ta kore bai bisti bo paña. Di pa kandela nos uitdruk kleding y cu esey tambe bo ta bisti e tanki di airo riba dje tambe cu ta cu ta un binti kilo extra riba cu bo paña caba cu ta mas o menos diesinco por riba dje esey ora bo cay bisti e paña bo tin un handschoen helm tur cos ta bon bisti e ora bo sali sigui bay pa e siguiente parti di e challenge cu ta na traha un tower di mas o menos diescuater meter. Ta ongeveer dos pa e lus. Si bo por imaginé mas o menos. Te alto e tower tabata. Skore subi e trapi ei bai te ariba den top. Ora bo yega riba nan tin un slang mará tambe riba kabuya tambe ku su peso. Ora bo ta trek e bin kuné ariba. Ora bo kabi trek bin kuné ariba bo tin ku bin bek abou. Bin bek abou e ora einan bo ta haña un mukel ku un peso tambe den un sta den un skuifbalk. Bo ta bati einanan. Karga e pasa su liña, despues bo sali na kareda bai kue bo slang. Slang tin awa den dje tambe, ta tambe ta mara ku su peso den dje ora ke tin e awa den dje ta mas pisá. Ku ora bai spuit den un un barí mas o menos ku nan tra ku un pion den dje, ora e pion kai, ora bo ta sera bo slang, bot'é na liña, bai kue un pòpchi tambe. Anto e ora esei tabata e lastu parti, bo ta kue pòpchi, bo tin un skuife den manera korekto ku nos ta train komo bombero. Bai ku e na finish line. Anto esei ta e parti di challenge un prome ku tabata uno kontra uno. Esei ta un hende so ta hasi tur eseinan. Despues parti dos kontra dos bo ta haña e prome hende ku ta bai tabata kore bisti paña subi e tower di trapi ei ba bek. Anto e ora ei nos tin un seatbelt cutter durante accidente nos ta usa esei pa corta seatbelt si den caso di mester. Esei nos usa como un style normal den estafeta nan ta usa e stoki esei nos usa. E hendenan cu tin television nos por mira e beeldennan cu nan ta pasa. Bo? Ok, sigui. E parti ei e seatbelt cutter cu nan a us'e como e stoki estafeta mas o menos cu ora bo haci e mitar parti ei aki nan boso ta mira cu un colega di nos ta bezig hisa e slang ariba ora e bai bek abou e ta duna e siguiente colega e e nan a yama nos a us'e como e nomber yabi anto ora pa e sigui cu e siguiente parti di e challenge esei tabata dos contra dos anto e parti sinku contra sinku cada hende a haci un parti un colega a bisti paña core bai. Tene trapi, otro kolega subi trapi, al esla mi bek abou, despues otro kolega djis bati mukel, despues otro kolega a bai pa hala slang, spuit awa, despues otro kolega tin e lastu parti di hala popchi. Esei tabata tur antoba ku e challenge ki no tabata pa. Bo mester tin kondishon so, pero bo mester ta mentalmente fuerte tambe. Pasobra nos trabou ta, bo por, bo kurpo por ta kansá, pero bo mente si ta bisa bo tin ku sigui. So nos tin ku kaba e trabou. Pensando ke kandela a paga, bo tin ku sigui. Si, bo tin ku sigui pa nos kaba e trabou. Anto ba e riba dje e si bo wak e nos a hasié tur dos e kuerponan ku a partisipá e selekshon di Kòrsou ku nos tambe komo bes. E tabata un eksperensia hopi hopi great i. E banda ku nos a forma ku e koleganan di Kòrsou tabata algu inolvidabel. Hopi great e tabata ta. Tobra ku nos tur koleganan ku bai ku a eksperensiá nos keda hopi kontentu ku nos resultado. Nos tabata den un preparashon tambe di sigur dies siman, korekto? Si, dies siman intensivo nos a train. Anto ku nos ta kontentu ku e resultado. Prome biaha esaki a sosode of el a el a yega y sosode a caba un challenge asina aki? Ta tin un challenge si, si mas o menos pero esaki tabata diferente. Ok. Nan a haci otro manera e biaha aki. Esaki a mas uitgebreid. Si, esaki ta mas mas fuerte tambe, si. Ah ya. Awor e bo bisa bo ta kue un popchi. E popchi ta, laga nos bisa ta un hende, bo imaginashon lo ta un hende ku ta den un problema, bo tin ku bo tin ku schuif e, sake fe den peligro. Of den kas ku huma, esei. Ok, ok, ok. E popchi tambe tin un peso normal di un hende, pa mi un averahe di setenta pa ochenta kilo, mas o menos. Anto bo mester siña tambe kon ta hise. Si. Pasobra yega dal man na su pia su man ranke bai kuné. No, un kos ta bon tambe Rey ku tabatin un kuerpo di hurado tambe tras di henter e aktividat aki. Anto ta tin sinku persona ku ègt ta a prepará pa e challenge, nan ta score, anto mester bisa ku eigenlijk na final e grupo di sinku kaminda nos mester a saka e ganador mes, einan Boneiru gana. Pero Kiko pasa ta tin un neural nan mira ku nos un di nos partisipá nan laga e e e monster kabrí en kila nan a bisa ku mester sera. Esei a pone ku Bo kai net mei punto atras. Na nan a laga nos pèrdè enton Kòrsou a gana. Pero si bo mira oloshi Boneiru yega final promé ku nan. Pero nos tin aki no nada e next year e lo ta un biaha ku tin anto nan mira e parti di e show. Anto E challenge aki e tabata algu publico grandi por a bishit'é. Hopi hende, si. Si, anto no nan a tuma lugar bo ta bisa na. Capital C. Ah, ok. Antes tabata e Curaçao Dome, kaminda tin e tent grandi ku nan traha net pariba di airport. Ah, ya, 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 net pariba di airport. Korekto. Nan ta hasi fiesta ei den nan. Ok, ei nan, ok. Un plenchi grandi ei riba nan. Bon lugar. Babi liña? Ok, si. Liña ta habrí shownan ku boso tin pregunta na Montero òf Aaron òf ya, yama nan pa bien, bosnan ta wèlkòm. Si. Mester probechá bisa tambe abo ki Rey ken duna tòg un un palabra di gradisimentu na ya e MT di BKCN pa tòg a aseptá e e proyekto. Nos tabata tin total un diesinku kolega ku a biaha pa Kòrsou. Kada un a hasi nan parti, por ta tin ku no a kompetí den e challenge, pero sí ku a hunga futbòl. Esei nos a strès riba dje pa tur hende tòg haña e oportunidat pa dun mei. Tabata tin koleganan ku no a dun mei pero ku tabata para paraat pa e parti di safety, e parti veiligheid. Ja, ta Por tur, ehempel, tur si, ta konta. korekto. Den e parti veiligheid nos ta tin Desmond Trinidad para te riba ya pa kontrola pasobra bo bai ranka kabuya bo por bai abou. Si, si, Dus, si. tin mester un hende pa kolega pa tene. Dus tur eseinan. Nan ta puntra bo e kos ei. Bo ta ei riba. Magina bo sosode kiu ku ta ku abo ta bai abou. No, pero no por, no por, pasobra ta p'esei nos a para stret, stabil riba e parti veiligheid. Mester tin un hende riba nan di tur dos grupo. Dus den nos grupo nos a zòrg pa meneer Trinidad ta para riba nan, e ta e veilig, veiligheid man pa pari nan, pasobra tin un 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 balustrado. Tòg pa rainan, pero bo no sa nunka, no? Kansansio por pone bo bai abou, pero e tene. Si mene bo ya pa rainan, ya el a tene bo backpack kaba, kual ta e bòter di airu. Tene einan moda ku abo tin e fleksibilidat pa bo por ranka e kabuya riba. Dus ta tin otro koleganan ku por a kore den banda di esun ku a partisipá ei, motiv'é, bis'é kiko e tin hasi, kòrda ku e yabi, kòrda pep e op. Ke men di, kada un hende tabata teni nan tak na e e e e aktividat di e Firefighter Challenge. Dus esei ta e punto kaminda ku mi kier a hasi oportunidat tòg pa yama danki na e management team di BKCN pa e konfiansa den e trahadónan, pasobra òl bai òl Rey, Tin bia komo hefenan di trabou bo mester duna oportunidat tambe na e trahadó pa e tambe sintié bon pa e tambe por duna na e kòrs. Anto esaki tabata un un bon komienso di di laat nos bisa e samenwerking. Nos tin oyente na liña. Oyente bon tardi, bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi na bonificado nan tambe. Danki. Un pregunta mi tin na e meneernan den bo studio ei, ku nan ta pensa den futuro pa tene un aktividat asina ei na Boneiru, moda ku e pueblo boneriano tambe por mira e funshon di. brandweernan, e pagadó di kandelanan, kiko nan ta hasi, kiko nan por hasi i kon nan situashon di trabou ta, ke men kiko nan ta enkargá kuné ku e kosnan ei. Pasobra ku tin bia mi no sa kina, pero na Holanda nan ei tin bia bo haña brandweer mester subi dak ki kas o baha pushi, baha kachofe riba dak, ku Sí, tur e kosnan. bèrdat. Mi ta kere ku akinan nan hasi koi, pasobra ya, no ta asina leu, ma pero manera e kompetensianan a tene na Kòrsou lo ta bon ku nan por òrganisá unu na Boneiru. Ya e pueblo mira kiko nan tarea ta den nan trabou diario. Bon, danki. Danki, danki Fenchi. Sí, mi por duna tòg un kontesta mesora na e meneer Fenchi. ku a yama Fenchi. Ta kos ku nos a yega e hasi kaba den pasado, nos a yega di organisá un open dag kaminda ku nos a duna tur splikashon, duna demostrashon kon kòrta un outo, kon pa tene un slang, kiko ta nos trabou, etsetera. Por ta e no a volge, pero e su punto ta al caso si, e mes ta un biaso. Loke cu nos tin planea tambe wat betreft e korps di BKSN pa asina organisa tipo di actividadnan asina. Den e parti di challenge, aworati mi a trece dilanti tambe cu nos a planea pa 2027 of 28 Nos tambe bai organisá algu grandi manera nos a pasa den dje na Kòrsou. Anto ta kosnan ku ya e vishon ku nos tin sigur sigur mi a kere e ta algu al kaso loke ke manera a trese dilanti. Nos ta traha sigur riba dje. Mi ta mirando e parti aki kai sigur a bisa kiko deporte tin haber ku brandweer etcetera ma pero e locual cu bo sta haci ta un parti cu tin deporte cu nan ta haci e tipo di mi mi ta corda con yam'e e tipo exercise nan aki hopi den Olympische Spelen ke men di bo mester core subi hala cabuya bula na cabuya anyhow Mi mi ta kòrda nòmber di e e e e deporte ei awor aki, anto. Nos ta multifunshoneel. Multifunshoneel, si. Rei di kon pasobra nos ta e mihó deportistanan na mundu. Si. Si bo mira bon, tur lokenan ku nos a hasi tin tur deporte den dje. Tin tur deporte. Bon, na momento ku mi tin kore, bai Ta ku e slan, deporte. kore mi a kore. Ta Na momento deporte. ku mi tin di hisa un persona bien atras, Ta djeme djeme bezig a usa forsa den pia Deporte. Deporte. Na momento ku mi tin pensa, mi hungando dam. Sí, Bon, sí. mi hungando skat. Sí, Dus, sí. ta sí. tur deporte tin den otro ki nan. Mhm. Ok? Bin bek, mi ta te riba remarká riba Fenchi, bin bek, na dado momento bo ta kere ku por amplia e E ramonan di deporte kaminda ku bo bisa hunga tènis, hunga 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 Sí, sigur ping-pong, no. hunga e Sinku, seis por aña e pasá nos por a hunga sòftbòl. Ah, sòftbòl. E aña aki nos a hunga futbòl. Aha, Por ta oké. e e aki dos aña ora Kòrsou pone atrobe, por ta Kòrsou a bisa no, nos a buta un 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 dominó, un dam, un Ah, ya, ya, landamentu. ya, ya. Ma e Dependé. basic, e E basic basic keda ta e e e challenge sí, challenge ei. korekto. Ku bo Anto sa ora nan subi buta a la un slang. un dia extra ku un aktividat sosial kaminda por Ya, ta nos ya, por kompetí, por ya, ta den ya, ping-pong, ya. whatever. Esei keda na e e e e e kòrps ku organis'é. Ku ok. Anto e e e e laga nos bisa deporte e lokualnan ku bo hasi bo so hasi hende ku ta traha na brandweer so Ta hasi nan of laga nos bisa si boso tin famia. No, e bai echt pa Esa bo trahadónan so. famia, bo Sí. ruman. Trahadó so. Trahadó Sí. so so. So so. Ok. Bo mester ta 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 un trahadó di Ya, di e ya. brandweer pa bo por dun mei ku e challenge. Ok, ok, ok. Si no e bira algo hopi grandi Sí, anto bo a sí, baña bo no, ku no no. esaki ta yu yu i kriansa ke e bira un un flop. Ora Sí, si nan traha un kasá. selekshon pa bati nos na moda di papia. Of e e e e e. E korps ku organis'é e ta un ventaha pasobra esei usa tal hende aki. Pero al bij al esun ku organis'é semper tin e ventaha pasobra e por usa tur hende, tur tur korps ku tin na na por ehempel na Kòrsou e por a usa trahadónan di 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 isla, trahadónan di stad, trahadónan di airport, e ta tin e keuze ei. Pero si nan mester a bin Boneiru por ta ta diesinku hende so e mester a saka algun fo'i nan, kual nos a hasi awor awor aki. Loke ku nos a bai stress riba dje si, ku e aña aki nos no a bai ku ègt un selekshon, pero nos a bai si ku nos a duna oportunidat un parti tòg na tur e afdelennan di e kòrps haña un chèns pa nan tambe sali Boneiru pa mak mei den e parti sosial i tambe haña eksperensianan nobo. Nos tin un mira ku. Kada dos aña ku nos tin di bai, anto ora nos por ta a bisa no, oh boso gana nos e biaha aki boso broma, anto aki dos aña nos a bin ku e dream team mes. Sí, sí, bin Ta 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 kosnan ku por ta posibel. Mane, mane awor bo ta bisa brandweer no ta cons, bon no esei ta na Hulanda, Merka, no ta consisti di paga candela so, pasobra nan tin e afdeling di ambulans tambe. Sí, na Merka. Antes Boneiru tambe ta tin e, pero hopi nos no tin e mas. Pero mester bisa si ku nos a hasi e trabou mene Fencho bisa hoy, pero nos tambe subi dak, subi palu, baha pushi fo'i den palu, riba dak. Ta hopi bia tur e trabounan ei so ya e basic ta kaminda ku ora bo drenta nos trabou ta pa skapa bida di hende ku bestia. Dus e trabounan ei ta hopi bia nos a nos a hasi nan pero tin bia por ta esei nan ta bai den prensa na media pa bo mira nan pero ta nos trabou. Shownan. Ora yega o bisa mi ay den den dos den den dies minuut mi ta kla wawa no tur henter programa ainda tin mas pa bay kimente einan bo ta wak bo laatste palabra pasobra nos tin ku sera. Si awel bon me sera me me hiba mi laatste palabra despues Montero lo sera e ora mi kier a yama danki na e koleganan di di Saba Stacia kual ta Akim Hoek ku Victor Santo di Stacia, Gina Hassel di Saba i tambe koleganan na Boneiru, Tammy, Clemencia, Francis Yanga, Desmond Trinidad, Montero mes sintá banda di Miki, Shuratni Marchena, Keanu Hunt, kual esei tabata un avion, esei a spanta nan mes. E manera kon e meneer Keanu Hunt aki a subi e tower ei, bo no ta kere. E homber ke meneer kos. Ta un flamingo Boneiru mes ta tin na Kòrsou. Leon bo ta bula bai ariba. Su video, su video ta ariba, su e pecho vigilante. Net seis una buta. Nos tin tambe Gertjie Winklaar, Beckman, mi persona tambe. Nos tin algemene commandant tambe ku a bai ku nos kual ta meneer Thijs. Dus nos a tin Mari tambe Cecilia kual a bai pa apoyá e grupo. Dus all by all mi kier a yama tur danki pa nan aporte i tambe tur esunnan ku a hasi e biahe posibel. Danki. Mi ta keda sin puntra den un palabra. Ami no menta un palabra, abo tin ku kontestá un ku un palabra. Flamingo! Kampion. Bon, bon. Si, Montero. No, danki na tur e famianan tambe di tur nos koleganan ku a support nos plus pueblo di Boneiru. Nos a mira boso tur support riba Facebook e nan ta live nan tabata support nos plus esnan ku a bin Kòrsou tambe apoya nos. Danki i nos a hasi nos best nos a mustra kiko nos tin aden i siguiente biaha tambe nos ta bai atrobe pa sigui saka kara. Ok. Danki, danki. Rey, un laatste palabra, mi kier men lubida riba un Gilbert Tielman, cual no a bay Kòrsou cu nos, tambe ta un di e e coleganan cu bon den conditie, cu no a no por a bay a bia aki, pero si el a duna su aporte pa bin e djalunanan cu nos tabata train, Pa tòg duna su sekshonnan di training ku kual tambe ta hopi bon. Otro koleganan tambe ku tabata riba warda ku tabata duna nan aporte, tur eseinan nos ta hopi agradesido di nan tambe. Ok. Masha masha danki shonnan. Nos a komparti otro di deporte trobe pasobra tur biaha futbòl futbòl futbòl. Awe nos a kohe otro un parti. I shonnan te aki nos a yega i te mañan ku Dios su poder. O miras, o miras, shonnan, ta hende kico bo ke come merdia aki? Dios su sora bati, ma pero tin hende cu ta bay come. Na e momentonan aki bo mester ta na O miras. O miras tin awe pa bo, su platonan ta baca stoba. Nan tin chicken cutlet. Tur esakinan. Ey, snij bonchi! Shownan, homber, snij bonchi ta un ko ku ta saba bon! Tur bo por haña ku aros blanku, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá, batata fresku machiká. Anto esun machiká ku es kos bèrdè ya ku ne spinasi, e pòpòi. Mira ki esei ta dal bon, shownan. Anto nan tin e bèrdura. Herbé tambe, of nan tin salada berde, tur nan bo ta haña nan. Bo ta haña tambe galiña, pork chop y lomito hasá. Tur esakinan bo ta bo por yama Omiras na number telefon 780 28 80 pa hasi bo pedido di kuminda. I tambe Omiras nan ta nan ta deliver kuminda pa bo kaminda ku bo ta, pero e ta bai via EAA Transport. Nan number telefon ta plus 599 796 28 26. Kòrda ora ku nan trese kuminda pa bo, bo tin ku paga e transporte, sí, bo tin ku paga e fee. Wing, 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 wing webushonan, wing di Punta Blanco ku Chicken Farm. Wing ta ofresé bo tres galiña pa solamente dies dòler. Kòrda bon ora bo mira e webunan Bunita asina aki, bruin bunita asina aki, ta webu di Wing di Punta Blanco Chicken Farm. Wing ta bisa bo tende ki bo tin ku sostené empresanan lokal. Kòrda bon, bo por kumpra ya, bo por kumpra esaya unda ku bo ke, pero kòrda ku nos tin ku sostené nos empresa lokal. Wing su number di telefon ta tres biaha shete, sinkuenta, dies, dos, shonnan. Ata, tende ki, O Bercy Group Bonaire situá riba Kaya Grandi, telefon shete djeshete, 87 41. Ke men di nan ta ofresé bo tur tur tipo di kopí, nan ta vergroot bo mapa di kas, nan ta drecha bo tesis, nan ta hasi tur kos, nan ta plastifiseer tur bo potret, tur bo sertifikado, kiko ku bo tin, tende kita seka nan hasi A4, A5 tur, kos grandi chikitu. Esei ta Obersi Group, nan ta keda riba Kaya Grandi 72. He e, mi container a pega, bo container a pega, nos con, na unda? Esei no ta di interesante sho, nan ta interesante pa nos. Tende ki ta úniko lugá ku por trese pa bo te Boneiru riba waf, esei ta Ober, ta sorry, ta Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria 12. Nan number di telefon ta shete djeshete, seis sinku, 02. Nan ta yuda bo ku bo karga te kaminda ku bo ta. Sponsor, sponsor Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana i Willy ta ofresé bo 24 ora di dia for di shete or den oranan den oranan lat di anochi pa djadumingu i nan ta duna bo servisio di chupa berput shownan tambe laba bakinan grandi tambe nan tin servisio di loader bobcat, vacuum truck, nan tin backhoe, tende bulldozer, tur kos nan tin pa bo. I bo por yama nan na number di telefon 786 25 55 òf 785 37 03 i 700 64 79. Telefon su pantaya bira spretu, telefon ta mira bon, telefon su pantaya bira manera kai spen rabo sa yen crash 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 asina aki e e problema no no ta problema no bo tin ku bai iFix Technology zeka iFix Technology einan bo ta haña nan ta drecha tur bo telefonnan nan ta situa na hanchi Ampuana nan ta ofrece bo tur marka di telefon i iPad i nan ta drecha tur tipo di telefon pa bo bo tin ku yama nan. Yama nan na number telefon 786 33 33, 786 33 33. Shonnan, tende ki si bo ke mira shelu bira kla, kòrá, blou, ros, püs, koló di oro, tur, bo hasi aña vuurwerk. Bo ta hasi aña kasá, vuurwerk. Bo ta bo ta bai hasi bo ta bira kinsiñero, vuurwerk. Bo tin un evenemento grandi, vuurwerk. Tur esei reit por ofresé bo un show di vuurwerk na Boneiru ki esun ku ta tira mion i bo mes sa bo tin ku yama rei na number di telefon 785 9360 i 795 0370 asina Shete siman promé ku e dia di aktividat ya pa nos regla tur tur nos papelnan pa asina tur ko kana legal nèchi nèchi i ku ora desèmber ta drenta. ta i nos tin Ray Firewood ta bende tambe. Shonnan esei nos lo papia di dje despues i nos ta keda te aki te mañan ku Dios su poder. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plèstik, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki, ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. Te druk riba Malecon Kolo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Maduren ku Rails Bank Bonaire te lansa un proseso fásil i grátis pa remplasá bo tarheta di débito òf krédito ku ta deteriorá. Bo por hasi esaki via MCB Mobile Banking app, contact center òf bishitá personalmente un branch. Bo tarheta bieu ta keda aktivo durante e proseso i e nobo lo aktivá ora bo risibié. E kampaña ta dura te ku 28 di febrüari 2026. Asina MCB por sigui garantisá bo siguridat i servisio di konfiansa. Pa mas informashon yama 715 5520 òf bishitá mcbbonaire.com. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa. siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars diesocho di november. Awe nos ta cuminsa un serie di tres dia, caminda cu nos e ta bira cuatro pero e siman aki tres dia tras di ocho, caminda nos ta bay papia riba e proyecto cu tur aña ta bolbe bek na Boneiru cu ta General Entrepreneur Week, es e siman di empresario general, un algo cu ta tuma lugar mundialmente, pero Boneiru bo mesa semper ta tuma su iniciativa, ta un siman so, e biaha nan a start un luna. Nos tin cerca nos dos invitado, Amelia cu ta e coordinador, mester directora di e proyecto, y hunto cu ne Semio Jacobs, no desconoci aki na Boneiru pa su talento musical, Su tata den sindikalismo, bini di un famia grandi, for di Wamari binti e na e stof ta. Stof ta yen ainda? So kere bisa mi ta stof di Wamari mi ta. Asina Chilo yega bisa, stof di Wamari mi ta. Ta stof di Wamari. Amelia, bon tardi, bon bini Ruana. Bon tardi Nochi y danki cu The nos floor por is te. yours pa bo start kico nos tin con ta bayendo. Duna nos un update. Ok. Nou, ayera nos a transfer den weekend For di e eventonan online na eventonan presencial. Dus e Físicamente, kaminda tur hende sí, ta ei. dus bo bo mester bishita un kaminda pa bo por participa. Ok. Laga nos bisa asina. Ok. En pa nos e tabata hopi dushi ayera. Nos ta tin nos lunch ayera ku 20 hende a bin lunch ku nos, dus nos ta kontentu pa e parti ei. En nos ta tin 40 den sala ayera nochi pa e parti di Salon di Fama. Dan bek e fase di online ku a kuminsá, mi ta kòrda ku e universidat Di Pis. Di Pis. Kon a bai ku e pida nan? E pida. Ku bo senta ei bo por midi tòg? Kuantu hende a subi? Sí, nos ta tin ongeveer di Boneiru, nos ta tin shete hende ku a subi. E tabata fluctua. Sí. Di Kòrsou ta tin ongeveer shete tambe. En di Statia nos ta tin dos hende ku a subi. Un dieseis hende. Sí. Oké. E la bai bon? E kontenido ta bon? E la bai bon, nan a gusta. Nan ta ke bai un tiki mas largu, pero ya, esei naturalmente No ta posibel. no ta posibel. Oké. Esei tabata e ora bo san a habri tòg e siman? Sí. E Esei nos ta tin, nos ta tin persconferencia, Lo lógico, nos sí. ta tin bon bini na nos cas cu Jolinda Kranen, nos ta tin dos vlog di hobennan cu tabata conta nan experiencia den negoshi. Dus eigenlijk ta tin basta contenido si bo mes ke sinta den e priva di bo cas Y scucha, y y volg. scucha y volg y laga nos bisa mehora bo mes. Ok. Y pa Ma es fecha ayer bai dilanti kiko ta awe ta serka nos pero tin dos programa siman aki y otro siman tambe tin un programa. Ok. Eigenlijk e siman siman mes otro siman to? Nos tin si nos tin bastante programanan awe nochi nos tin uno ku KVK dus Kamer van Koophandel. Tema? Si hunto ku un notaris awor bo tin ku Despensá mi paso awor sí mas mi bo kòrda nan tur fo'i kabes. Antes mi ta kòrda nan. Bo di Arends òf e otro ta Ripkens? No, mi ta bai bisa bo eksplisit ta ken. Pa dos notaris funciona Boneiru, di mas. Laga mi wak si mi a bisa bo notaris. Aki no tin e notaris skibí den e hòki. Pero en ieder geval nan por hañ'é online. Ta dos notaris funciona Boneiru. Laga nos bisa ta mas mihó na wak ke online. Sí, oké. Sí, por ta mi ta kibuká ku ta notaris tambe. Ah, Ta bon. otro aspekto, pero deskulpa mi pa e parti. Oké. Sí, ta awenochi. Sí, awenochi na Kámara di Komersio. Sí, na Kaya Amsterdam. Sí. Verder, mañan? Mañan nos tin e parti di MCB, Oké. e tayer Tan Gusta. En esei ta bai over di nan trayectorio digital, dus Oké. con ta usa nan servicionan, Digital, etcetera. oké. Djaweps? Um, djaweps bo tin credits. Ah, Q-credits. Si. Nan a kabe hasi un feria djasabra ei. Si, e feria tabata hopi bon tambe, tambe presencial. Si, Si. Um, Q-credits ta dia 20, kuator pa seis or. En esei ta na Business Park tin akinan, pero mi a mira tambe den e flyer, mi ta kere nan adjuste bute na nan lugar mes, na oficina. Si. Weekend ketu? Dia 21 ku ta djabièrnè atardi sinku or, laga mi wak, tres or pa sinku or, bo tin e parti di Jong Bonaire ku ta será, dus bo no por bai esei, pero atardi despues di esei bo tin sinku or te shete or, bo tin e parti di Special Envoy ku un damsita ku yama Amy van der Linde. Nan lo duna bo informashon, dus i insights riba e programanan di Europeo. Juist. Oké. Di EU. Oké. Anto e otro siman ta kuminsá e siman mes? No, esaki ta nos siman mes, si, ku bo tin rònt mundu ku ayera, si, nan a kuminsá. Anto bintidos ta sera? 22 tin e Ban Move ku Oni. E ta sabra. Si. El Sports en loke, si? Si. En e ora e 23 di november bo tin e happy hour di e teras. En manera a bisa 25 nos ta sigui e ora e bo tin. Bo tin otro? ACU. 25 ora ta dja mars. Si. 26 bo tin un tayer over di aviashon komo negoshi. 28 tin. 27 tin nada. 27 nan ta seka bo. E bèrdat, si. Si. 28 Men for Impact, dus ta Dia Internashonal di Hòmber. En yori tin un tayer pa hòmber na Biblioteka Públiko. Dus lo mi no bai, lo bo no mira mi tampoko pa kasualidat. 29 bo tin nos Shilea. Parti den dia. 29 tambe parti mainta bo tin e ban move ku Oni, e ultimo. E ultimo. Si. En e ora 29 anochi mi ta kere tur hende sa en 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 inmiddels esai ta nos VIP clausura ku air size. Air size. E ta tuma lugar na? E plaza. Plaza, ok. E ta seis or te nuebe or. Nuebe or, ok. En e ora 30 bo tin un panel ku Rutsaida ku ta papia over di happiness and service. Ok. Dus si nos ke pa bo duna bek, e ora nos mester klausa hopi positivo. Hopi bonito. Ke bini siman ta, of e luna ta bon yen. Si. Bon actividad, hopi diversifica. Si. Tur hende tin pa tur hende algo. Pa tur hende algu, mucha i hende grandi. En vooral esun di EU ta special pa e hobennan. Hobennan. Esun di e special envoy. Si. Ok. Si. Awe bo ta sinta ku Semio. Si. Awe nos ta sinta ku Semio. Semio a wordu invita komo un di e oradornan principal di ayer anochi di e Salon di Fama pa por inspira i motiva nos empresarionan pa nan por mira ku hasiendo e negoshi no ta solamente e sèn ku ta bai den bo saku, pero bo mester kompartí bo konosementu, kompartí na un forma ku bo ta por ta tuma un hóben bou di bo águila i siña nan algu. I esei segun mi nos komunidat di Boneiru a komprondé masha bon mes i a vota i a skohe e ganadornan. E bo tin ta tin ganador ayera? Sí, nos ta tin e ganadornan ayera. Dus nos a Pero saca prome nan prome ayera. nos yega nan Semio, bon bini. Sí, danki señor Nochi. Di un Danki na di Amelia tambe pa e invitacion. Ta bon si mi bisa di un artista pa un empresario? Sí, ta asina nan a presenta mi tambe. Ah, bon. Sí, di un musico pa un un empresario. Ok. Sí. Ta bon pa bo tok comparti con e tras transicion e bai. Bo tabata toca. Sí, el a bai el a bai hopi espontaneo. Um, mi yama bon tardi na tur cu ta scucha. Sorry. Um, el a bai hopi espontaneo. Um. Kaminda ku mi ta awoki no ta algu ku mi a plania, pero si mi mira e trayektoria i e manera ku mi a kana yega akinan, no por tabata tin otro resultado pa mi. Paso e perseveransha, e seriedat ta semper commit, pa mi usa e palabra ei, consistencia, anto sin nunca laga un piedra chikitu caminda cu mas trompeca stroba mi di sigui bay. Te hasta caminda cu m'a cay, m'a lanta, ahusta mi plan y sigui padilanti. Anto n'e momento cu eigenlijk bo cay ey, Ku bo lanta, bo ta mira diferente kaminda èkstra i diferente oportunidatnan ku por pone bo tòg, laga bo tòg yega na eksperenshanan, eksperenshá kosnan ku ta laga bo yega aun mas leu ku eigelijk bo a pensa ku lo bo ta ta. Dus e kaidanan ei tabata manera mas un sagudí di kabes ku ta pone bo pensa, ey, sali for di e comfort zone. Anto Move your ass. Ban, si. O di ke men di ban mas, ban, ban ku seriedad pasobra e lokual ku bo ta hasiendo pa pa dos aña kaba ei bo por muchu mas ke esei ke men di no bai kai den comfort zone, ban pa bo logra mas. Paso kaminda ku bo a yega no ta no ta e No kaminda. ta e final. Ja. Ok. E titulo di e aña tabata Soñé, Bibé. I lo i bira doño di dje. Construé i bira doño di dje. E ta aplicabel pa bo? E ta aplicabel pa mi. Kiko bo soña? Ki dia bo soña? M'a soña fo'i chikitu, for di dia m'a hasi diesinku aña, m'a soña ku i m'a disidí tambe ku músika ta bai bira. Bo way of life? Sí. Bo lifestyle? Sí. E ta bai bira mi skol di bida paso n'e momento ku m'a kaba havo por ehèmpel, tur otro mucha normal. Los lo ke sigui studia, cual ta super bon, cual mi ta. Apoya tambe. Si, mi ta apoya. Pero cerca ami e tabata otro. Ami a dicidi cu esey mi ke pa ta mi scol di bida, anto pio awoki ainda den e tempo aki, si bo no sigui bay mes semper tin un caminda cu bo por sigui duna bo mes sabiduria y haya papel, papel, papelnan pa bo por sigui y demostra cu. Tòg, maske ku n'e momento ku bo a kaba bo no tabata asina akademis mas, pero bo a bai pa forma parti di hasi negoshi mas tantu, anto bo ta kombiné ku siña na kaminda. Anto Ke bo talento musikal bo a sigui desaroyá tambe ku outodidáktiko. Bo mester siña, bo mester lesa. Eksaktamente. Outodidáktiko, mi tabata tin Na hopi suerte di topa hendenan ku sa hopi, anto ku tabata tin por ta bukinan ku nan a siña for di dje ku, Ey, tuma e buki aki, wak, les'é, e pidi aki ta hopi importante pa bo. Anto eseinan semper a a yuda mi hopi pa mi komprondé tòg teknologianan nobo, komprondé kon reakshon di e diferente karakternan por influenshá. Of no influensha of yuda. Tin bia bo ta pensa ku un hende ferfelu of un hende ku tin tantu, laga nos bisa, kontradikshon, bo ta pensa ku e hende ei ta ei pa por ta kibra bo, siendo ku nèt e lokual ku bo ta tin mester pa bo haña e push i mira ku, epa, akinan ta un bon kaminda pa mi sigui. Esei mi a kere puntra bo. Topa hende ta unu, skuch'é i sigui su konseho ta otro. Exactamente. Anto ayera m'a papia tambe di esei, no ku manera ta bisa literalmente bo ta bo ta bai sigui tur konseho ku bo haña, pero Bo ta skucha bisa skucha promé. Pero bo ta skucha si. Anto e lokual ku ta pas pa bo, esei bo ta hasi. Anto esei m'a apliká semper. Anto. Mayoria bia e kring ku tabata rondó di mi ta hendenan ku nan konsehonan a yuda mi. Un pregunta ku semper ta intrigá mi ta, Abo a eksperensiá loke nan ta yama gap di generashon òf bo ta bo a sinti un transishon muchu mas supel di loke e grandi, e bieu ta sa I abo loke bo ta sa i a kombiná nan pa bo pa bo ta algu nobo. So hende ta bisa, no, ami ke bieu e ta pas. Si, no, mi no a sinti e gap i te ainda mi no ta sintié tampoko. Mi semper a atendé ku tantu hóben komo hende mas grandi ku mi. Dus semper mi por a mira kiko e hoben ta pensa i kiko e hende grandi ta pensa, anto hopi bia pone kosnan huntu komo un hoben, anto sigui ku kosnan nobo, sigui ku kosnan nobo, pensamentunan nobo. E hobennan hopi bia ta sigui un, laga nos pone un, pa mi usa un palabra hulandes, bron. Un fuente? Si, un fuente, nan fuente ta otro fo'i mi fuente. Pasobra ami ta sigui e fuente mas grandi, pero nan ta sigui un fuente ku, pasobra dor ku nan a bin nobo, nan ta mas fresku, nan ta mira un otro un kaminda, anto bo no bo tin ku bai mei ku nan. Anto esei mi a hasi semper, manera mi yunan awoki ta tin kompletamente otro fuente, anto e ròl a bòlta awoki. Si ántes nan òf e hóben tabata puntra mi, awoki ami ta puntra nan. Anto esei tambe ta hasi ku e transishon ta keda gewoon supel paso lokual ku nan sa i ta komprondé, nan velosidat, nan tempo di komprondementu ta ku e tempu, manera e tempu ta awoki. Si, dor ku ta bo tema, mi ta kere bisa por puntra mi libremente. Tin hende ta bisa músiko, músika, no músiko, músika ta transendental. En tin tempu En tin fin, en tin kuminsamentu, e ta sea bo ta un bia bes dos tres siman pasá bo bai un un anochi di ñetu di shon Wim Statiusberg toka piano, anto el a mustra nos kon mazurka por ehèmpel kon tambú sorry tambú no tumba a nase for di den salanan di Polonia kon nan ta kambia e e sla so den sala bo ta bo tin e ruimte pa bo Pa bo pa bo bisa pa bo swing anto den na Kòrsou bo bo isla Karibe e ruimte chikí anto koe ta kambia e ta keda mesun kos pero e ta kambia e e sla e ta pone tres sinku sinku den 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 unu mazurka e palabra mazurka ma zur ka ta sinku anto ke nan por pasa e baliamentu den e sala ku nan tin loke el a ilustra ku e ta traspasá tempu no ta nifiká ku un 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 Beatle Of un John Lennon ta enteramente otro for di un Beethoven. Juist. Lo wat betreft musica, e teoria, e e ta berdad? Sí, e ta berdad. Eigenlijk no tin regla. Eigenlijk no tin regla. Esei ta pone cu bo por e e transicion ei por tur cos por eigenlijk. Anto e ora ei ta sincopa ta cambia di di pueblo, pueblo pa pueblo na modo di bisa. Por ta cu esun di Corsou. I esun di Bolonia of esun di Bolonia, si, si. Ta djis cambia algu, pero en principio e e e e bo por balia mesun cos den e otro tambe. Si, manera e bunita ke lo mustra por ehempel e tumba dor ku e nan ta gusta ke hende muhe ta zoya e e e heup muchu pura, anto el a crea un cos despues el a yama dansa, dus e ta cuminsa prome Dan poko poko, despues ta bira danka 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 danka, e ta laga bo zoya atrobe. Dus loke loke mi ke purba bisa ta ku si mi tende, den mi koe mi mes, si mi tende e musika dje awoki e ta e ta bui mi, pasobra mi a kustumá un bolero. Un danzon, un e mucha muhé den mi brasa, pa mi e palabranan mes ta ta tumb'é pa mi. Ami ta puntra ta kon e gai ta konkistá e mucha muhé ke kon bula bala bula bula bula. Sí, sí, awendia e ku Sí. Mi ta puntra, pues lokual tòg tòg ta interesante pa mira ku e no ta hasi daño. No. No. Osea e gai yòn e ta e frei tòg, pero di otro manera. Sí, sí, e ta, e ta, e ta otro manera. E ta, awendia ni papiamentu mes tin ora e otro segun ami. Como si? E ta, e ta bin di otro manera, pero loke mi por bisa si nos bai kue puramente e, e, esei, ta keda un sirkulo, e musika, e estilo ta keda un sirkulo. Un sirkulo. Poko di mi a tende mi yunan skucha piesa, gusta nan i kanta nan, anto mi a puntra nan di unda bo sa tende haña e piesanan ki tende? Pero m'a bin realisá ku e músika ku e hóbennan ta skucha awoki ta músikanan ku mi tata tabata toka ora ami tabata skucha lantando. Dus músikanan ku ami a gusta ku mi tata tabata toka. Precies esun mes, mi ke mi ta papiando di e mes un grabashon. Ok. No kambia. Ok. E mes un grabashon, mi yunan ta ta skuchando. Ok. Dus awendia nan ta renobando e piesanan of treciendo nan bek kue nan for di long play. Si. Pone nan bek riba Anto e hoben ta gustando nan. Ok. Dus segun ami ta bay bin un tempo. Un circulo bek. Si. Dus awor ke a yega e tempo ku casi casi bo por bisa e pop di e tempo aya e e muziek e soul tur e cosnan e ta bin bek. El a yega bek. El a yega bek. El a yega bek. Musica empresario empresario. Si. Con con nan ta link? Nan ta link mirando cu den den mi caso bo por ta un musico anto bo por ta esun cu ta sirbi e musico. M'a realisa durante e trayectoria cu mi no por keda pa semper riba stage. Dicon? Paso pa cuminsa mi yunan mes Ta pusha ta bira grandi anto nan ta haña e luga. Ma como di bo? Pusha bo den un sentido positivo. Con ami tin cu bay haci pa ami push nan of pa mi duna nan e espacio? Esey ta nifica ora mi realisa ta mescos cu mi tata haci tambe. E tabata drummer. Despues ami a bira drummer, el a bira esun cu ta mix e banda. E ta bira, el a bira esun cu ta cumpra e equiponan. Dus awor cu ami ta esun cu ta sirbi, dus m'a cumpra mi equiponan. Mi ta bezig ta harma pa bandanan cu por ta no ta mi banda, pero n'e momento e ta siba un empresario dicon bo tin hende ta traha pa bo, anto bo ta cobra pa e locual cu bo ta haci. Anto dor cu e servicio ta asina bon, poco poco mas y mas, mas hende ta cuminsa pidi pa bo. Dus asina e negoshi ta bay crece. E retonan cu un musico birando empresario ta e ta otro, kisas Emilia tambe por drenta den conversacion, e ta otro for di e retonan cu un hende cu ta bende sapato. Basicamente e no ta cambia, basicamente, paso si bo no bende calidad den muziek, si bo no bende calidad di sapato, Si bo no tin e bon manera pa bo aserká i bisa un hende dikon e sapato aki ta bon p'e òf ey dikon e produkto aki di mi ta bon pa bo, bo ta kai mesun kos na kaminda. Dus. Mi a yega di tende un hende grandi bisa ku negoshi ta bo nòmber. Dus that's all you have going for you. Esei so bo tin. En bo mercadia bo nomber pero bo no ta bende calidad, e nomber ta bira nada. E ta perde, si. Si. Dus eigenlijk pa tur I si bo tin hende. calidad e ta hisa bo nomber den aria. Sigur. Dus e ora ei tur hende sa, fo'i ora bo bisa Messi tur hende sa ta ken, toch? Dus e mesun cos pa un artista, mesun cos pa un hende cu ta bende sapatu of e hende cu ta duna les. Tur ta konosé pa nan trade i nan nòmber. Pa kuminsá na hóben, e ta hasi diferensia, bo tin ku warda ku bo kuminsá un negoshi, bo warda edat, na bo manera di mira bo ora bo wak bèk. No. Bo tin ku tin ku madurá promé mi kuminsá negoshi. No, si bo tin e vishon, anto si bo tin bo meta manera ku bo kere hasié, No ta importa, ayer mi mira hobennan di diestres, diesdos, No, nuebe, mi ta mi nuebe aña. mi ta bisa ayer to ese mi pa nochi. Diestres, Mi ta bay diesun. mi ta bay traha li pa bende, e di ocho aña ta djòb sa nuebe aña. Sí. Bon. Oye puntra mi donde bo sa, mi ta puntra donde bo sali ki di nuebe aña ta bisa mi e ke bay traha li pa bende. Sí. E ta Mi sa bon. bay traha li pa come, Sí. traha li pa bende. Juist. Dus fe ora ku bo kuminsá einan kaba, ya, Eigenlijk no tin edat. Mester tin un struktura si, anto bo mester sa ki bo ke logra, anto ora bo kuminsá gana tereno komo ta hasi p'e sigui krese. Pero. Disiplina i konsistensia. Yes, eina. Pero si e nieto a bisa bo i ke bini li, el a mira ku tin un buraku ta. Si. No tin hende ta bende e li, dus E eigenlijk ta basta avansá den e pensamentu, paso e problema ta un nesesidat. Único cosa no sa ta kende ku kumpra ingrediente no, senta tin su sèk, ta sela bisa kapa nochi. Pero E banko, e bo tin banko, e banko pa invertí. No, bo ta bo ta invertí, sostené, en despues e por paga bo bèk. Bo a komprendé? Sí, pero e leuk ta ku el a bisa ke Den su mente, ami ta e bis'é un ratu, el a bai buska e banco, so e mente dje semper cumpra e pinda cas, pe trae li pinde. E tin sèn ku kumpra lechi. Dus el a buska un hende ku ta duna e sèn. Pero bo por a bis'é otro kos tambe. Bo por a bis'é, Mi ke pa tur luna bo hasi tal i tal kos pa mi. Mi ta paga bo en bo mes ta disidí ta ki bo ta hasi kuné. E ora ei bo no a bis'é start bo negoshi, bo no a bis'é stop. Bo a dun'é un tool òf un vehíkulo pa e por yega kaminda e ke yega. Un hende a bisa mi, pa ta bon duna e kòmbersashon, un hende a bisa mi el a hasi un eksperimento. Bo ta pone un kachi bakoba, anto banda di dje bo ta pone un saki plaka. Anto bo laga un makaku bin. Makaku, no? No hende makaku, pero despues e ta transmití pa hende tambe. Ki bo ta kere e makaku ta kue promé? E ta kue e bakoba. Anto dikon? Pasobra e ta mira hopi bakoba. Anto dikon? Pasobra e ta bisa e no sa ku e sèn ku tin e por kumpra hopi kachi bakoba. Entonces e ta kue bakoba ku tin na e momento. Anto e hende tambe e ta bisa, ta bin limpia mi kurá. Anto, no, no, mi ta pone dilanti dje, un, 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 un bòshi sèn òf limpia mi kurá. E ta preferá mi limpia kurá pa sèn en bes di kue sèn kumpra aparato pa e limpia hopi kurá ta pone ei. Dus e ta den e hende, e, laat mi bisa, e miedu pa dal e stap. Bo ta tin e miedu ei? Laat mi pone asina ki ma semper mi ta tin tur ekipo di mi mes. Paso nos ta nos ta yega na e mesun punto ei si. Mi tata a bisa mi fo'i ora ku bo tin ku hür algu mas ku shete bes pa luna, kumpr'é. Pasobra e ora ei bo no tin nodi bai hür e. E ta bira un dia di bo. Exactamente. Awo, e gai ku ta bai limpia kura ei ta mesun kos. Tin bia por ta ta fia la fia òf hür e pasobra esei tambe tin. Bo ta bai hür. Anto n'e n'e momento ei e ta yuda bo trese sèn bèrdat. Anto si bo pone limpia kura ku e sèn su dilanti, si. E dos kosnan ta su dilanti, anto e sa ku amo mi ta bezig ta hür i e el a haña e konseho ku mi tata a duna mi, anto e ora e lo preferá di. Tuma e sèn e kumpra aparatonan. Sí, pasobra tin bia e tumamentu di sèn tambe bo tin ku bai pensa ora bo tum'é kiko e. Deber, pa mi bisa konsekuensia direktamente, pero kiko e debernan ta pa ku kaminda ku bo kue òf tuma e sèn? E responsabilidat. E kue ta zona manera brutu si, pero laga nos pone kue paso por ta un sèn ku bo ta tin ku spara anto ba ba kue nan bo di bisa. Pero si bo tin ku tuma e sèn ei pa bo hasi e ko, bo mester sa e ora ku e sèn ei tin bai bèk su lugá. Anto einan negoshi ta kuminsá ku si bo a fia sèn òf si bo tin un sèn di bo mes. Ku ba spar, no ta pasobra e ta di bo, anto kiko ku pasa ku e negoshi ta a pasa, no. E sèn ei tin bai bèk pasobra ta kami ta ku ku ba spar por ta pa bo pa bo tin den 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 purá o den purá bo sa den pèrtá. Un buffer. E buffer tin ku bin bèk. E buffer tin ku bin bèk. Dus si dado momento m'a traha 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 m'a toka anto pa nos bin bèk kaminda nochi a puntra mi si mi ta tin e miedu ei. Tin bia e sèn ta einan pero bo no ke us'e. Pero na kaminda, dus bo tin miedu di kue pasobra bo ta bisa si e kos, juist. Dus e miedu tabata t'ei. Pero ora bo topa ku e mes wendenan ku mi ta papia di dje ku tabata rondó, ku bisa bo dikon bo no ta hasi tal i tal? Mi ta bisa, sè, pero mi tin den si, pero. Ke mishi ku nan ainda? E ta bisa mi. E lokual ku bo ta kumpra ei, kuantu bia pa siman bo ta bai us'é òf bo ta bai hür'é? Anto ku bo bis'é shete, e ta bisa bo, Ku esei? Bo tin e kon ei? Den un siman, dos siman bo tin e bèk, no di papia. Òf den un luna bo tin e bèk. E ta bisa mi, Tum'é. Tum'é anto duna bo mes no dos siman, duna bo mes tres luna pa bo pone bek, ya bo sa ku bo ta trankil. Correct, si. Anto si un toká kai afó, awasero kai, covid a bin aden, nan bo di bisa manera òf Bo bo algo bo por estilo, sobreviví. semper kuando bo por bo por bai bek, bo por move entre esei. Den ayanochi bo e tipo di Temáticonan aki, tipo di intercambio di pensamiento aki tabata bini cu tambe como? No full JDP, pero un aspecto di dje si. Dus e mes a presenta un par di di tips, el a duna ideanan of cosnan, slogans cu bo por bay cas cune, cu bo por pensa un tiki riba dje. Um, ja, den un anochi bo no por bai riba tur tur kos, pero den partinan online si, nos a focus riba aspektonan bèrdat di e empresario. Di empresario. E e kustumber tambe ku bo ta tende serka nos hendenan di kon nan no ta un par di kos no, mi por bisa e parti the dark side of the story, bo ta tende hendenan no ta konsistente. Nan ta keda perseverá, nan a kuminsá awe pasobra nan ya tin un tiki drawback, nan ta stòp. Otro ta feo nan e promé sèn el a kumpra un outo, el a kumpra un outo luho, esei tambe ke konta. Esei ka bo no a hunga ròl, mi ta tende bo, pasobra e tin un background di bo famia tambe natural, di bo edukashon, ku no ta bon ta greedy. Pero e ta un karakter trèk di hende òf e ta karakter trèk di un kultura? Ta importá tambe. Mi ta kere kultura. Mi ta kere kultura. Dikon hopi bia e ta e peer pressure. Ke men di bo ke ta ora bo e edukashon ta laga nos pone balanta laga mi bisa balanta den bo mes sin e lokual ku ama aya pasobra e ta diki otro aserka kada hende anto bo a mira un brother di bo a lanta su negoshi anto el a bai hopi bon anto e tin un auto por ta ta gana lo gana e auto mes na modo di bisa pero bo tambe ke tin e auto anto manera Nachi ta bisa bo ta bo ta mis bo ta bo ta misbruik bo ta Mal usa. Si bo ta mal usa bo bo ta mal usa e momento eigenlijk laat mi bisa e momento paso un ta senso. Bo como de tin bia bo ta te hasta sinti bo asina comodo cu bo no ta bay traha suficiente manera bo tabata ta hacié na cuminsamentu, no? Dus. Bo ta cay den e comfort zone. Si. Bo ta subi ta bin base, bo ta bo ta lent patras. Si, mayoria bia ora negoshionan faya ta mayoria bia of hopi bia ta ora cu bo cay den e comfort zone. Pasobra bo no ta bai traha sufisiente. Anto un ku si ta trahando pa e yega i ku vishon pa e bai mas leu, ta hasi movimentunan aktual, nan ta aktualisá nan mes den tur lokual ta e merkado. Anto nan ta nan ta kuminsá logra mas ku bo i haña mas nan ta akapará mas konfiansa di pueblo, mas atenshon. Anto den e momento ku abo ke bai, e e no! Duna di bo mes, ya ta lat caba pasobra bo tin cu bay haci mucho mas cos pasobra bo a drumi. Ma como digo, e como tin tin training besi? Mi ta mi ta mira e ay awe ta bisa mi, mi ta tene nan tin bia na radio. Nos negoshi ta habri tur dia, di ocho pa ocho pa cuatro. Mi ta pasa dos dia entre otro e ta cera. Otro siman e ta abrí. E siguiente siman e ta será atrobe. Dus e consistencia, mi sa cu ta lanta lanta mi ta bisa no, mi ta traha, mi sa con con el a el a bisa su mes, pero e t'ey. Anto hendenan ta comprende cu si bo habri sera habri sera bo ta crea confiansa, bo ta crea stabilidad. Tin training pa e cos ey? Actualmente cu mi sa no. E ta e ta eigenlijk ta di bo mes. Ta di bo mes pa bo analisa. Eigenlijk ami lo bisa si bo tin un negoshi cu ta bende paña of cuminda ami ta kere ta mainta tempan bo mes ta habri si ta cuminda bo ta bende cu merdia en ora e ora ei por ta bo bo cera bin bek anochi. Ja. Ok si ta paña bo ta bende. Ya, ami lo conseha bo habri djesunor sera shetor of shetor y trinta. Ok. Paso hende. Bo ta sali ocho ora y media ta bay cumpra paña toch? No, no. Pero e tin cu bay traha, dus ta den lunch break e por bini, pero net e ora bo ke sera bay. Dus ami lo bisa e ora ey cuminsa djesunor cu bo a bin cu e lunch, cu bo por sinta ayanan e ora ey facilita esun cu ke bini liñe den lunch break bay. En ora nan kaba traha tambe ku tin ku ta stòp kuater or, tin ku ta stòp sinku or, pero tin e pida ku bo tin ku buska yu etcetera. Dus e ora ei te shete or bo ta fasilitá nan, tòg? Dus ta kliente bo ta buskando. Esei ta e manera di piska nan e ora ei ami lo bisa. Dus pa tur kos bo bo mes tin ku analis'é. Ami djis bisa esei Como un tip, pero mi ta kere den mark bo tin hopi mas di e tipo di cosnan cu bo tin cu paga tino na dje. Abo tin un negoshi di, mira e purba bisa cu mi tin rason, si no corigi mesora. Mi análisis e ta partí den dos. Bo tin pida nan yama e hard hard hardware, bo ta hür ekipo, bo ta tin ekipo pa hür, bo ta harma un stage etcetera etcetera. Anto ami yama e pa fácil software. Bo ta produsí muzik, bo ta produsí un kantika. Esaki ta basta simpel mi comprende. Bo tine, mi ta bati na bo porta, te cuanto bo ta huur mi pa dos ora, tres ora, cuatro ora, fiesta, whatever, tin un prijs. Bay cune, bo tin, bo tin bo condicionnan. Esaki tin un pida otro den dje. Pasobra e tin e pida di crea, bo tin cu crea na smaak di hende. Bo tin ku bendé, tampoko mi no sa kon, ta dikon tal tal kantika si ta pega otro no, siendo ke otro ta mes bon ke esun òf mas mihó ke otro, pero ta esun zogenaamd ku ta parse lali lali te ta pega. Unda e yabi ta? Einan no tin yabi. Einan no tin yabi. Dikon? Paso unu e ta bai hopi bia pa kua generashon. Bo ta bai krea. E grupo di enfoke ku bo ke. E grupo di enfoke. Ke men di, ami por konfo, mi, mi por hasi algu pa mucha, mi, bon, mi por no, mi ta hasiendo kos pa mucha, pero mi ta hasiendo kos pa hende grandi tambe. Anto di mes mei mei ei tambe. Si. Pero hopi bia ki nos ta, kiko e, e tendensia ta? Un piesa pega. Porque bo tambe tin cu pega un pieza pa bo tel. Ok, bon, e competencia ta normal. Bo ta bay haci algo den sombra di e pieza cu a pega. Pero bo mester bin cu juist algo otro. No como digo. Pa hende mira e diferencia. Pa bo sinti y mira e diferencia. Pasobra hay hende bisa bo ta imita, bo ta por imita e bon. Si, paso si bo bay haci mescos cu e guy, e bo no por haci e mescos, bo no por haci e mescos cune. Bo por haci e miho cune. Anto bo por hacié mas malu kuné. Dos gotin. Pero pa e hende ku ta sigui e gai ei, ta e gai ei ta mihó. Ke men di masi ku bo hacié mil be mas mihó, bo piensa por keda sin pega tòg, bo yega tantu sèn den dje. Ta p'esei bo tin ku bai wak ora bo ta traha, a base di kiko bo ta traha. Hopi bia bo tin bai wak kiko ta kore den kaya. Anto A base di e influencianan ei bo ta traha bo pieza, paso tin cu nan tambe cu ta, con nos ta bisa, e ta link cu e bida. Manera ki dia mi a tende un ta despues ora ki gaya a splica pa mi comprende esun shon di Corsou si cu mi cu e telefon bo ta cu bo tei. Si. Pieza masha simpel mes pero esun di mas pega anto mi ta kere ta bay sali pieza di aña tambe. Dicon? Pasobra e ta un pieza cu ta simpel, ok, nan ta bisa Pero tin un mensahe profundo. Less is more, anto simplemente bo ta pidi bo, bo ta pidiendo e hende e amor di bo bida. Cu e telefon bo tin mira dolor cu tur esena sin insulta, sin bis'é kico bo ke haci cune ni nada, gewoon un momentum. Bon tardi, bon tardi, kue e telefon. That's it. Grandi i chikitu. Manera mira esun di dje e ta wak wega e bala, mama mira tur nos a yega. Wat bo tene su pida di hasi pe wega e bala djawe nochi? Si. El a trae na e momento korekto. Na e momento, si. Mane ami pensa pa trae. Pero mi no ta den kaya, anto mi no ta den futbòl. Ok. Dus mi ta aprecia un mundu con e Con e ta capte ori, e ta inspiracion. Pero bon, e ta un rubiano. Si. E team ta di Corsou. Si. Bon, ta mes cos, ta nos compatriotanan. Si, si, mi ta comprende. Pero el a coge un situacion di Corsou cu un yiu di Corsou mes no a coge. Correcto. Ok. Paso e tabata drumi riba e momentum. Anto bibu bira traha e coge pa colmo su suerte ta cu e team. Ta haciendo. Furor. Si. Bo comprende? Team ta haciendo furor. Ke men di e tin un aspecto di suerte tambe den dje. Ok. Anto bo moe purba analisa anto dikon e ta bisa mama mi no tin ora nos a yega. Anto ayera Glenn Thomas ta bis'é. El a bisa ku tur respet pa mama, pero mama den un trayecto di un yu, den caso di deporte, ta esun mas ferfelu. Bo ta bai, bo ta bai bala, kòrda bia bo sa pa kai. Bo, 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 bo ta bai hunga bala, kòrda bo kuantu kos bo na skòp bo. Anto e ta bi, awe ta bisa, Mami, mira kon leu bo yega aki tòg. Sí, sí. Apesar di, Sí. unda, unda e, e inspirashon ei ta sali? Mi no por a kapta dje, pero e ta bunita si. Sí, mama wak, ke men awor ke bo ta bai ku un orguyo bo ta bisa, mama wak, unda Pero nos den a nos, yega? den nos kultura mama ta tur kos tambe, eh? Sí, sí, e ta, e ta, e ta papia un be. Sí. Sí, e ta Ke men e tur pinta ei. Ta ta exigi un otro mentalidad empresarial ke esun aki. Loke nos ta papia igual di hardware ke software. Si, si, si. Completamente otro. Bon ya, nan ta link si dado momento paso e pieza ku pega, e pieza ku pega te ta bai bai wordo toca riba, si. Bo comprende? Pero Pa bin bek riba software, mi mi ta den diferente pechi. Mi ta den e pechi kaminda mi tin mi por of tin kaminda mi tin ku traha un piesa ku hende, tin kaminda e piesa ta traha kaba su melodia tur kos mi tin ku aregl'é. Oké. Tin kaminda ku mi tin ku grab'é so, tin kaminda ku mi tin hasi e mix mastering, anto tin kaminda ku mi ta sinta kaminda mi tin ku sinta oras largu ku un kantante. Pa splik'é ku ban un bia mas. Bo por, bo por mihó, ban un bia mas, ban un bia mas. Oké, awor e zeni ta bon, ban sigui ku e otro. Wene por imaginá nan No, mes. ami lo bis'é desde ki. Sí, mane mi por bis'é na grandi paso ta un un gai ku hopi bia e ta hopi krítiko ku su mes, si mi tin mag di menshoná. Juju V, por ehèmpel, ku ta a sali kantante di aña awoki, m'a traha kuné. Tempu ku un aña di 2016, 2017 bin, nos a traha, e ta un gai super kritiko. Si no ta mete esun ku ta bis'é, no, ban un bia mas, te ta bisa mi, no, mi no gusta esei ne, ban un bia mas. No, un hende por imaginá bo kon un piesa di tres minüt i mei a wòrdu grabá den kuater ora. Pero e ta normal. E ta normal. Anto einan, einan e parti digital ku nos a papia di dje di di studio, di software, pasobra ta den software tur kos ta bai awoki, ta un ròl. Bo mester ta super kritiko pasobra ora e grabashon sali no tin kambio mas. Te ta keda zona pa e próksimo shen añanan na modo di bisa. Bo tin ku bo tin ku buska su perfekshon. Exactamente, exactamente. E perfeccion ta tur cos, seca ami sigur. Anto mi a bisa semper, mi no ke pa niun producto sali fo'i mi, anto e ta mediocre. No? Tin caminda cu mi ta bisa un hende, wow, mi ruman, mi tin hopi gana pa bo pieza sali mayan. Awor ba, ba anuncia cu bo pieza ta bay sali mayan. Awor cu mi ta bisando tur hende, ok, ba bin seca mi, bo ke un mix master, ki dia? Mas o menos Bo tin ambishon pa esaki. E ta bisa mi, Mas sa ku flyer kaba, e piensa ki tin ku sali dja mas. Mi ta bis'é, No rabia, no rabia. Bin un otro un biaha serka mi, mi ta hasié pa bo, pero mi no ta traha ku preshon di tempu. E piensa tin ku sali ora e ta kla. Bo comprende? Ento, den e sapato ei ami ta awoki. Si e piesa no ta kla, si nos no a yega di akuerdo, e kantante, e doño di e banda i e producer i ami, ku ei, awor nos tin un bon mixing, no saka flyer ku e piesa ta bai sali. Pasobra nunka no ta lat, un piesa nobo e ta, to. Si bo sak'é awe, bo sak'é otro mañan, o bo sak'é otro otro mañan, den e momento ke sali, si e ta bon, e ta dal. Pero ta manera mi a mira di mi bo sa ki ora e ta make e ta hasi bo nomber. No sa ki ora ke ta daña bo nomber. Exactamente. Anto einan nos ta. Dus no tin hopi bia mi ta den un posicion kaminda mi tin ku bisa mi ruman no rabia ku mi. Bai bek na esun ka graba e bras of e drum. Pidi nan graba bo di nobo. Bo a yega den e situacion bo bisa un cantante mihor bo busca un otro profesion? Esey mi no bisa nunca, esey lo mi no bisa nunca, mayoria bia si ta yega, si, pero e por wanta tono, e por wanta. Si, mayoria bia cu un hende a yega cerca mi, anto e trabou m'a pasa cuater, cinco ora sin nos por keda cla. Mi ta mi ta check si nan mes si nan si ta guia nan tin mester. Mi bisa nan bo sa ban un trayectoria di un spoedcursus of un spoedles pa con bo ta wanta bo tono. Anto no pensa cu e pieza aki tin cu sali hoki. Pensa cu nos ta bay improve improve haci Mehore. mehora bo cantamento. Bo performance. Duna bo e dominio. Anto despues nos ta bin bek. Diplomaticamente bo ta bisa. Si. Bo comprende? Anto e ora e ta dicidi cu si. E ta stop. E ta stop of si e ta bin, si e ta sigui. Bo comprende? Aye nochi, criterionan cu bo sa usa. Si. Cuanto con e votamento ta bay, etcetera. Ok, nos tin e mihó negoshi local establece aki na Boneiru. Nos tin e mihó negoshi, esaki tabata categoria dos. Mihó negoshi ku ménos di sinku aña di eksistensia. Mihó negoshi kategoria tres, inovativo. Kategoria kuater ta e mihó negoshi di teknologia. Kategoria sinku, mihó negoshi òf mihó servisio na kliente. En número seis ta rekonosementu di pueblo. Su delaste ta pueblo ta vota. Pueblo ta vota. E Dus prome no tin, no tin nada den dje. No, no, e Nos prome no na a ta sugeri nada tampoko. E Bo prome na mes ta ta un jury yena. bastante, e prome na ta un komishon, un. Komishon den team nos ta Analisa. propone, analisa, wak e Facebook, wak kuantu likes nan tin, puntra algun hendenan, hey, e negoshinan aki Bo ta komo ta a komo ta si, judge ta, bo si. komo di. Ok, kon a bai ku numero un? Ku tabata? Numero unu, laga mi mes bai den Bai e speak un parti, rato. si, mi ta speak un tiki. Numero unu, bo ta tin dos dos ku a sali, e runner up i e ganador. En den e parti e mihó negoshi lokal establesé na Boneiru, nos ta tin Lovers i Peña. Peña ta e runner up en Lovers tabata e ganador. E parti di dos mihó negoshi ku ménos di sinku aña di eksistensia, nos ta tin Business Center Bonaire komo runner up, nos ta tin Sauce komo runner up en e ganador den e parti aki tabata Kunuku Life di Tony Anguila. E numero tres mihó negoshi inovativo nos tabata tin komo runner up Onis Drive, de su markt local, si. En e ganador tabata Nature Cooking School. Kuater, mihó uso di teknologia. Nos tabata tin Elkin Celtech. En e numero uno Nos ta tin Net Photo Booth Solutions. E numero sinku, e mihó servisio na kliente. E runner up tabata Nicolaas Partners and Law en e ganador tabata Nature's Discount. En numero seis tabata reconocimento di pueblo. E popular, esun popular. Si, en ayanan Beauty X a sali, ta tin kuater ku tabata runner up, pero nos ta saka esei dia bintinuebe, oficialmente. E runner up nan. E runner up nan en entrega e premio na e ganador. Esei ta e premio, ta miri? Esaki ta un dje premionan. Pero ta asina ki e salon ta? Si. Como ta si? Unda bo ta mira ey? Aki? Si ta bon? Si. Esai ta algo, por ehempel, cu nos lo por regala Semio bijvoorbeeld, como un baluarte di Boneiru. E tin skibi riba dje, Spotlight riba un entrepreneur. Spotlight, ok. Esaki ta di aña pasa. Si. Pero e ta standard cu bosonan ta usa? Si, esaki ta na standard. Esaki tabata algo cu ya nos a brainstorm en nos a coge e logo, haci'e oval. Oval, si. Bot'e bay di business hall, di salon di fama. En e idea ta ora bo caba e evento, e gruponan ta bini riba bo website como E salon di fama pero e ora ei online. Anto e ta bai rond mundu? E por bai rond mundu. Mi a skibi e press release kaba, e persbericht. En ya, ora mi haña e chèns mi ta hasié na Papiamentu tambe. En mi tin ku raportá, dus den mi raportahe esun ingles ta bai rond mundu. Ta bai rond mundu? Si. Ku potrèt, ku tur sorti kos? Potrèt ku tur kos. I tin un buki Ku e ta sali tambe Nan tin un of buki riba tur online. tur tur aña ku nan ta saka di tur e Partisipantenan? No, e paisnan. En e ora ei nan ta saka algun highlights di diferente kaminda. Tres of kuater aña pasá nos ta den e buki, 2019 nos a gana un premio, dus. You never know. Yeah, you never know, you never know. Semi, kon bo mes a eksperensiá ayer anochi? Ayer anochi, hopi great, mirando ku e lokual ku mi a hasi ayera ta pa prome bia mi a hasi ofishal asina. Komo un ofishal para anto pa duna eigenlijk mi eksperensha anto pas'é over pa wak pa pa mi laga nos pone inspirá otronan foral esunnan ku ta den dje kaba i por ta ku ta struggle òf un ku ta bai kuminsá ku kuminsá ta hopi importante mantené tambe e lokual ku mi a bisa kaba si bo tin e disiplina pa ku kuné. Anto si bo ta kon konfrontando, pasobra mi a papia tambe di e e momentonan mas ménos bon, ke men mi tambe a yega na kamindanan ku ta gewoon nulo. Anto nos ta papiando di covid, nos ta papiando di way promé ke esei. Pero perseveransha, anto disiplina, anto e gana di Traha ku otronan semper por yuda. Pasobra tin bia nos ta pensa eke, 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 no mi tin ku yega, pero semper trahando ku otronan den momento ku bo kai den un gap, nan ta saka man duna bo di komo se. E environment ta hopi importante. Si, e portanan ta mester keda habri. Dus te na te te asta si bo ta tin un trahadó ku bo ta traha kuné ka disidí, ah no mi ta kon. Mi no ta, mi ta bay traha otro caminda pasobra segun ami mi por hacié mihó anto e porta ey mester keda abrí. Bo no mester tin manera rincor pasobra un hende a bay of pasobra no a yega ta tin un negoshi e por a ofrecé mas na un trahadó. Wak, ami ta contento tur hende cu por haña un desaroyo mas. Mas allá. Dicon? Pasobra mayan djoske ami conoce hendenan cu no a cuminsa cerca mi. Nan no a sigui traha ku mi, nan a bai traha boi di otro hende, subi bai riba nan mes, anto ku awoki a bisa mi, mi ke traha ku bo den e parti aki. Ok. Dor ku mi ta, dor ku mi por hinka mi mes den e diferente Bo bisa e pechi. Ami tin e koki, pero mi sa ku abo ta bon den esaki. Mi mester bo ekspertisio, mi mester bo kompania. Ful ke men di a yena ke men ku oso kon nos ta bisa yena e lokual ku ami no tin kon nos ta bisa bo ta kompletá si kompletá si si ora e gai ei Ka ba tras seka bo bai bai rantu negoshi el a bin bek seka bo atrobe el a bin seka mi bek pero pa nos traha huntu pasobra dikon e lokual ku ami ta mi ekspertisa el a traha pasa riba esei haña un otro kos ku ta su forma pero si ami kuné Lo a bai na malu ku otro, anto awor ku nos no por a traha huntu. Pero dor ku ami a skohe pa laga e porta ei habrí, e porta a bira mas grandi ainda, pasobra awor ku e ta wòrdu. Ta buska trabou pa bo, ta por papia. Sí, tambe. Òf andersom. Sí, i bo tambe e kos ku. Ami ta bisa, ei, mi tambe mester iba awor aki. Anto e ta bira un samenwerking kaminda ku dos hende, dos kompania ta traha pa un evento. Ok. Bo comprende? Anto e trabou ta wordo bon haci dicon? Paso e locual cu ami por haci bon, ami ta zorg p'e, e locual cu e por haci bon, e ta zorg p'e. Anto nos no mester preocupa cu un di nan ta bay robes, paso ami ta trahando den mi expertise y e den esun di dje y nos sa precies unda nos ta conopa, dicon nos ta trahando hunto. Y ken. Musica ta crea amistad? Claro. Claro, e ta crea amistad, anto e ta crea hopi opo. Solidaridad tambe? Si, tambe. Traha hunto. Si. Pasobra si bo no traha hunto, tio Ali a bisa aki si ta deporte ta disciplina, pero con ta bisa musica ta regla, si no e ta desarmonisa, si no bo. Por parte, laga nos pone mi ta di acuerdo cu esey, pero tin cos den musica Ku no mester ta segun regla pa e kuadra. Bo komende den jazz bo ta usa gewoon kuater tono banda di otro ku normalmente un hende normal lo bisa bo e tononan ta klòp. Pero den jazz si e ta kuadra paso bo ta kombiné ku un otro un kos ku ta pone ku e mesun kos ku no ta kuadra òf zona bo den bo orea ei ora e kombiná ku algu otro. Pero e doctrina di harmonisacion ta den tur. Sí, pero e harmonisacion. Esei ta bira falso, esei ta zona falso. Sí, e por zona falso, depende. Pasobra bo por kue sinku tono banda di otro ku ta zona falso, pero ku ta eksigí un tono extra ku ta resolvé hinter. Ke ta balans'é bèk. Sí, balans'é bèk kompletamente. Pero ora bo tende ku e riba su so, manera, laga nos pone, bo ta kue un hende laga e kanta e séptimo ku e nuebe den un koro. Ora bo tende e koro i soba, mute tur, tende e koro i soba. Fis. Hopi fis. Na e momento ku bo pone tur e otronan, kita esun ku ta zona fis ei, e no ta, e no ta zona e, e. E mahos. No, no, e no ta zona e kos dushi ku Ma bo ta komo di ke. e mester tin e pida Sí, den. dus e pida kos marga ei a pone henter un, un konsepto dushi tòg. Ke men di, Regla, regla, regla tampoco, pero disciplina si toch. Ke men, laga nos pone no pa loco tampoco. No, no, no. No pa loco, ke men toch e ta keda un kind of disciplina. Pero mi ta comprende si ki tio Ali loke men si, paso como bai bisti tur hende ta pa loco banda di otro sin, sin tene cuenta, paso te men un poco a bisa eigenlijk. Si mi kue e akort ei, anto no tin esun ei, ta miho mi no kue e akort ei, kue esun normal. Paso e gai en tei awe, pero n'e momento ku e gai tei kuminsá ku su DJ huntu ku di mi. Ta bira. E ora mi ta kue ku konfiansa numa. Pues bo ta satisfecho te awor aki? Satisfecho. Anto mañan ta? Mañan ta MCB. MCB. Des esei ta algu. Ora, nunda? E ta seis or na Habitat, te ocho or. Te ocho or. Si. Bo mester a registra. Des esei si. Bo por registra mas? Esei mi no sa. Ah, bo sa. Ah, ta cheka nan mes. Riba nos website, website ku Facebook bo por haña informashon. Pero awor aki segun mi e sinku siman bo tin den novèmber ongeveer. Si, si. Dus e ta un tiki difísil pa mi kòrda nan kompletu fo'i kabes. Bon, di lastu palabra na bo, Simeon. Bon. Abo ta e hoben empresario. Si, si, sigur, sigur. M'a yega na kaminda, mi ta, mi ta bisa si ami a logra den 37 aña yega te kaminda ku mi ta, Ora mi ta papia di m'a yega, yega te kaminda ku mi ta, pasobra te ainda. Ainda falta mas. Si, ainda falta mas. Pero e kos di mas importante ta laga duna hende oportunidat pa krese ku bo. Pasobra ta yega un kaminda ku bo no por sigui mas, bo ta kai afó. 70 aña, 80 aña, 90, 100, whatsoever, ta yega un kaminda ku bo mester un hende pa sigui e legacy. Dus, hala hende huntu ku bo. Duna nan chèns pa krese, pasobra ta nan ta bira bo yudansa den bo negoshi. Anto mañan djos ke bo ta sinta trankil, manera nan ta bisa warda bo ora, pero mirando ku e negoshi e lokual ku bo brinda p'e durante 37 aña. Anto kuminsá. Un hende ku te ku ke kuminsá no ta importá. M'a papia ku un prima di mi awe, mi mester bisa ta kua, pero m'a bis'é nos ta bai kuminsá algu. Pasobra tin bia, segun ku bo ta bira grandi bo ke tin trankilidat. Bo por kuminsá algu e ora ei tambe, pero bo tin ku djis kuminsá, anto pone bo liña kaminda ku bo ke kana, anto kan'é trankil, no tin purá tampoko. Un bon empresario ta krea un empresario nobo. Exacto. Sigur, sigur. Mi ta aplik'é den liderato sindikal. Un bon lider ta krea un lider nobo. Ta krea mas lider. Einan nos ta. Einan nos ta. Shownan te mañan ku Dios ke. Mañan abo mester aki nan ku. Mayan. Bo sa ainda? No, Nos ta no, mira, no sa. nos ta mira ken ta ei. Mayan bo mester akinan ta Hans Els. Ok, berdad? Si, en nos a invita Siegni tambe. Ok, hopi bon. Shonan, te mayan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.